Tiga Sajak Kecil, karya Sapardi Djoko Damono. Pada suatu pagi hari, seorang gadis kecil mengendarai selembar daun meniti berkas-berkas cahaya. Mau kemana? Mau ke selatan situ? Mau apa? Menangkap kupu-kupu. Pada suatu siang hari, seorang gadis kecil belajar menggunting kertas, gorden, dan taplak meja. Guntingan-guntingan ini indah sekali. Akan kujahit jadi perca merah, hijau, dan biru. Bahan baju untuk ibu. Pada suatu malam hari, seorang gadis kecil menodong ibunya membaca cerita Nina Bobok sebelum tidur. Malam ini putri salju, kemarin bawang putih, besok Cinderella ya bu, biar pangeran datang menjemputku.